Kita semua ini nantinya akan menjadi masa lalu. Nanti kita ini akan menjadi hanya sebuah cerita. Yang akan datang tentang kita itu kita yang mengukirnya. Kita sekarang menceritakan orang-orang masa lalu. Kita menceritakan mbah kita, kakek, datuk, nanti ceritakan. Disesuaikan dengan peristiwa yang ada. Seperti ada orang zolim, kita akan terkait kepada Fir'aun alaihi laknatullah. Wek jelma keliwat jahat yuk Fir'aun. Nah, kita menceritakan orang licik, kita akan kaitkan kepada Abu Nawas. Nah, dalam licik yuk Abu Nawas. Ya, kita akan menceritakan wek jelma masih kuat tenaga nih, akan kita kaitkan dengan Hercules, walaupun hanya dalam film. Nah, dan kita pun nanti akan demikian. Nah, Kang Jiji Muhasawe pun demikian nanti. Agak ini cerita yang dikait-kaitkan dengan peristiwa ini anak kumpulan, anak cucu kita pada masa itu. Tapi saya kena cerita kau dan akan tengok je masih apa tingkah dalam di masa hidup akan dikaitkan dengan itu. Di lemong di si Sarah Iwa tengok je mata tamung badang. Mani ya tukang ngababali di lawah. Ha kia du berdoa Iwa dicakap. Tengok ngeliat Iwa du kurang tengok tamung badang. Tokoh ni masing-masing. Kita pun demikian. Nah, agak sekarang kita masih diberikan Allah Ta'ala kesempatan untuk mengukir cerita itu. Di saat mana nama-nama disebut anak cucu kita. Apakah Kak Tantang ngeliat petar metuha dia nengok orang? Wajahnya Kak ngeliat petar Tuhan. Tengok ni hanya mata mong daa tu mai. Mengapi? Kita mong daa tu mai lagi hori. Mak sebab metuha jo. Mong enggak ada yang di Jumat. Apakah saat ngeliat damang kita di mehili? Akan tengok di mana? Tengok donya jamaah pelunik saya. Mengapi? Damang kam tumai mawek pernah kerja dokos di kita. Oleh pelunik saya. Apakah pada saat lihat orang nyawer, orang lihat kita? Oh, kacak pas pesta je orang je. Oi, tengok donya kau yang mana ari. Lepano kita ari saya luar biasa ke biduan. Belah duit tu. Maka parigu je minggom ni di lamban. Weunyen. Karena ini sifat umum manusia. Apakah pada saat orang nemu stogel akan ingat kita? Jadi Pak, ini merubah. Khusus stogel saya ucapkan, jangan jadikan rumahmu itu kasino. Jangan jadikan rumahmu itu tempat perjudian. Sayang kita bangun payah-payah untuk kehidupan anak inggam sana di aplikasi. Nah, kan tempat berjudi itu. Jangan kotori rumahmu itu untuk berjudi. Jangan jadikan rumah kita untuk berbuat judi. Dijadikan ajang perjudian. Kira-kira main judi, malah sebetulnya mak ngasih walaupun luar. Kadang maksud saya sayang. Nah, hadirin sekalian, di mana kita akan diceritakan orang lain tergantung kita pada saat ini. Wat secawaah itu kan cuma cerita, bukan hanya sekedar cerita, enggak. Akan berdampak kepada anak keturunan. Karena anak keturunan kita bisa diangkat derajatnya oleh orang-orang, oleh masyarakat pada saat itu karena tingkah kita. Tapi ada juga anak keturunan kita yang dihilang harga dirinya karena kita. Dikucilkan masyarakat karena kita. Jangan-jangan anak cucu kita itu tidak dipercaya masyarakat. Mau dipercaya menak muari, dikucilkan manusia. Karena kesalahan kita. Sedangkan mereka tidak punya dosa sedikit pun. Manipak ni tumbai tamong ni tumbai menakal. Ditanya ulun. Agak apa? Agak kongsi. Yang siapa? Dia dah anak siapa? Anak ni dah. Ah, dari kecuti. Rapi pak, nampak ni saya. Bak ni saya mau kiak. Kebenaran. Kita bang anak ni seno nurut, kita tiap hari kecuti. Dampak ke anak. Bak ni jahat, dampak ke anak. Selalu diwanti-wanti. Manusia itu mahalul khata' wa nisyan. Manusia itu tempat salah dan lupa. Tapi karena keturunan masa lalunya itu kurang benar, kesalahan anak nangam siji jadi cap menurut maksud saya. Padahal manusia kan memang salah, punya lalai. Tapi berhubung datuk ditumbai pak kebenaran, ya salah sedikit anak cucu kita itu selalu dikaitkan, nah kan? Salah kan? Pokoknya lumpuh cawaku injuk tamong di dunia anak-anak. Itu pak, tidak pak. Jadi jangan sampai nagam sini tingkah kita masa sekarang ini menjadi terkucilnya anak cucu kita masa lalu. Hilang harga diri mereka itu. Kalau bisa kita tampilkanlah cerita-cerita yang indah setelah kita tiada. Oh, ingat Yasinan, buat si tengok kata, oh, ke Yasinnya Jogi tengok daanya aku ngabi, oh waktu Yasinnya Jogi pasti yang paling menarik tu. Rajin yang rajin, mengapi bangono. Manikah mulang yang ni ngantong buat lah mana ya kan. Lain mana boleh senang lain. Maksud saya ada cerita yang bagus. Lihat masjid nakam tengok. Masjid kita mau daa lagi hoki. Ini status baru sampai status orang-orang biasa ni pak, orang-orang biasa juga apa sih? Kok ya jadi prihatin? Jadi kadus, jadi guru, jadi camat, jadi polisi, jadi tentara, jadi gubernur, jadi bupati, ini akan teringat terus. Kipatin daa jempol lo saya. Kidang susah nih hanya pok jelma jo ono tadi. Ha. Hingga wek perayaan Maulid Nabi mawak ya sungkan-sungkan. Makung kok panitia ngilo dia dikinini do kia aqua wang pelutus. Pengatin daa tu baik. Kidang tano susah nih han. Kadu saya jadi akan jadi cerita semuanya. Bapak Ibu hadirin yang muliakan Allah. Itu di masyarakat. Per individu kita pun punya cerita masing-masing. Nya aji sekian dua aji ada cerita masing-masing di hati ni minak mari kunyin deh. Wallahu alam tak jahat maha melungnya maha pandai. Tetapi wat terngiang. Suatu saat minak mari kunyin ni umpamanya ko ya menamulang meninggallah melanjutkan tetap orang mati ya. Ini aku kasih gawang ilu doakan saya husnul khotimah. Amin. Nak tanya kan nanti suatu saat akan terjadi anak siapa niku? Anak ni dah. Setiap manusia akan terukir. Kang Nur ngedok cerita di hati saya masing-masing. Om Denny punya cerita di hati masing-masing. Tergantung bagaimana mereka di hadapan saya. Untuk kita kuda ini banyak pandai ya. Dan saya pun demikian. Itu Pak. Ini di hati masyarakat. Di pondok itu pun akan jadi cerita. Di Pondok lah, aku nyeritakan si di pondokku mana nyak saya judi kan. Akan cerita, tengok nyak tihang sini, tengok tihang masjid sini, oh daa tu baik si nyumbangnya. 16 tihang saya ganti sana. Yang ini terbaik Kang Nur, ngungkos ini. Yang ini Om Denny. Kita nak warna bahasa ini kata orang saya tengok tu saya lihat masjid senang. Nah, ini contoh-contoh apa contoh. Lain kayaknya aku hak ngerayu lain. Kita kira ngerti kena aku teruskan. Itu ada cerita. Nah, maka dari itu hadirin sekalian, mumpung ramji lagi dalam kehidupan, lagi dikini Allah Ta'ala diberikan kesempatan oleh Allah SWT, ayo ukirlah seindah-indahnya cerita kita nanti.